nk'uko muvyibuka kw'igenekerezo rya mbere ruhuhuma muri uyu mwaka w'ibihumbi 2020 umugambwe w'abadasigana iprona waragenye urongera urashikiriza ku mugaragaro nyakubahwa Gaston Sindimwo ngo yitoze mu kibanza c'umukuru w'igihugu mu matora twimirije kw'igenekerezo rya 20 Rusama muri uyu mwaka w'ibihumbi 2020. Bidatevye nk'uko amategeko agenga amatora bitegekanya, nyakubahwa Gaston Sindimwo yaciye atanga ibisabwa muri Seni wa mugwi wigenga ujejwe gutunganya amatora. Uwo mugwi nawo waciye wemeza ko akwije ibisabwa n'amategeko kugira ngo ashobore kwitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu. Imigambi uwo mukandida wa iprona ashira imbere mu kwitoza yarayimenyesheje abarundi n'amakungu abicishije mu kiganiro yagiranye n'abanditsi n'abamenyesha amakuru igihe yaravuye gushikiriza muri Seni ibisabwa n'amategeko. Mu gihe hasigaye indwi imwe ngo ikiringo c'imyiyamamazo gitangure, nyakubahwa Gaston Sindimwo we n'umugwi ujejwe kumutunganiriza imyiyamamazo hamwe n'umugambwe iprona wose bari ku kivi co kwitegurira ihiganwa ry'iteka ryubahirije amategeko, tukaba twemera ko iryo higanwa rizoshikana umugambwe w'abadasigana iprona ku ntsinzi. Mu kurindira, nyakubahwa Gaston Sindimwo arashimiye cane abadasigana bamwizeye ngo abaserukire mu matora y'umukuru w'igihugu, akaba bemereye kuzokora ibishoboka vyose kugira ashikane umugambwe w'abadasigana iprona ku ntsinzi. Arashimiye kandi iyindi migambwe, inani z'imigambwe hamwe n'abigenga biyemeje kwitaba amatora y'umukuru w'igihugu, bakaba baragenye abo bifuza gutoza ku rwego rw'umukuru w'igihugu. Turavye ingene habonetse abitoza mu kibanza c'umukuru w'igihugu batari bake, vyerekana ko abarundi benshi bakeneye gutsimbataza no gushigikira intwaro rusangi demokarasi. Uwashizwe imbere na iprona arakeje bagenzi be bose bashizwe imbere ngo bitoze ku rwego rw'umukuru w'igihugu, akabasaba ko umwe wese yokora ibikenewe kugira hazobe ihiganwa ry'iteka yubahirije amabwirizwa n'amategeko y'igihugu cacu, rishira imbere imigambi yo gutunganiriza no guteza imbere bene Burundi, gutyo hazotsinde uwo abarundi bazoshima gusumba abandi. Kubimwerekeye azokora ibishoboka vyose mu gihe azoba ariko ariyamamaza kugira ngo ihiganwa rigume muri iyo ntumbero. Kuvyerekeye imigambi itazokwitoza ku rwego rw'umukuru w'igihugu, uwashizwe imbere na iprona yisavye gushigikira imigambi n'iyerekwa vision vya iprona, bace bifatanya na iprona mu kumushigikira no kumushikana ku ntsinzi. Mu mugambwe w'abadasigana iprona, imiryango iruguruye ku banywanyi bashasha no ku migambi twokorana ku neza ya twese no ku neza y'igihugu cacu. Uwashizwe imbere na iprona ngo yitoze ku rwego rw'umukuru w'igihugu, arashimiye cane leta y'u Burundi yashizeho amategeko agenga amatora, ikongera igakora ibikenewe vyose kugira amatora yo muri 2020 abe mu mahoro, mu mutekano no mwituze ntangere. Arateye intege leta ngo ibandanye muri iyo ntumbero. Kubera hamaze imisi hibonekeza hamwe hamwe mu gihugu ubugizi bwa nabi, iterabwoba rishobora kuvyara ubwicanyi rimwe na rimwe, n'ingendo yo kutihanganiranira mu badasangiye imigambwe, uwashizwe imbere na iprona asavye ibisata vya leta bijejwe intwaro n'umutekano kongereza umwete n'inguvu kugira haboneke umutekano kuri bose, niho amatora yoba neza ku mugaragaro no mu mwidegemvyo w'abarundi bose. Kubwo umwihariko asavye babura amatari bose, abarongoye amakomine bose hamwe n'abajejwe umutekano mu ntara no mu makomine gutegera ko aribo bajejwe ubwa mbere gutsimbataza amahoro n'umutekano nk'uko babimenyeshejwe mu manama leta yabatumiyemwo bari kumwe n'abarongoye imigambwe ibicishije ku mushikiranganje ajejwe intwaro yo hagati mu gihugu. Leta n'urwego rw'ubutungane bisabwe kurikanura kugira abadurumbanya umutekano n'ababakingira ikibaba bose bahanwe atagukebaguzwa hisunzwe amategeko mpanavyaha n'amategeko agenga amatora. Uwashizwe imbere n'umugambwe w'abadasigana iprona ngo yitoze ku rwego rw'umukuru w'igihugu, arashimira cane umugwi wigenga ujejwe gutunganya amatora Seni hamwe n'imigwi userukira mu ntara no mu makomine y'igihugu cacu ku bikorwa bimaze kuranguka mu ntumbero yo gutegura amatora. Arabateye intege nibakomere ku muheto batunganya amatora yose bongere bayahagarikire bisunza amategeko. Kuvyerekeye ishigwaho mu minsi iza y'ibiro vy'amatora, bureau de vote mu rurimi rw'igifaransa, abasavye kuzobitunganya hose bisunze uguserukirwa gushimishije kw'imigambwe yitoza kw'amoko y'abarundi hamwe n'ibitsina nk'uko ingingo ya 40 y'ibwirizwa rigenga amatora ibitegekanya. Bizotuma umugwi Seni uguma wizigiwe n'abarundi bate ko bizigire n'ibizova mu matora.
iri tunganywa ryokurikizwa kandi mu guharura amajwi ku mugaragaro amatora aheze no mu gutwara ibivuye mu matora ku nzego zigenda zisumbasumbana. Uwashizwe imbere n'umugambi w'abadasigana Iprona ngo yitoze ku rwego rw'umukuru w'igihugu yarumvise mu bimenyesha makuru ko hariho umugwi w'abantu bavuga ko ari abadasigana ariko bagasaba ko Iprona yotora uwashizwe imbere n'umugambi CNDD-FDD ngo yitoze mu kibanza cy'umukuru w'igihugu. Uwashizwe imbere na Iprona asabye abarundi muri rusange na cane cane abadasigana kudasamazwa n'ivyo bintu, ahubwo bakorere ku ngingo yafashwe n'ikoraniro kaminuza ry'umugambi w'abadasigana Iprona yashashe kumugumya ku igenekerezo rya mbere Ruhuhuma mwaka wa 2020. Uwashizwe imbere na Iprona arabandanya ibiganiro n'umuntu wese avyifuza ariko yisunze amabwirizwa y'igihugu cacu n'amategeko ngenderwako y'umugambi w'abadasigana Iprona. Nk'uko tubizi, imyiyamamazo n'amatora bitunganijwe mu gihugu cacu mu gihe ikiza ca COVID-19 ituruka ku mugera wa coronavirus kiriko kirasasika inganda ku isi yose. Uwashizwe imbere n'umugambi Iprona ngo yitoze ku rwego rw'umukuru w'igihugu asavye rero abarundi n'ababa mu Burundi bose kurema ntibagira ubwoba bagakurikiza inyifato beretswe na leta ibicishije ku bushikiranganje bw'amagara y'abantu no kurwanya sida cane cane kuvyerekeye indamukanyo y'amahoro, kutegerana cane mu bibanza abantu bahuriramwo ari benshi, hamwe n'isuku ishingiye mu gukaraba kenshi amazi meza n'isabuni mu ntumbero yo kwikingira imigeri itera ingwara na cane cane imigeri itera ico kiza ca COVID-19. Dutegure twese amatora meza, nihahangame demokrasi mu Burundi, Imana ihezagira Uburundi n'abarundi.